18 iyül gecesi Rusiye askerleri Dnepropetrovsk, Zaporojye ve Harkiv vilâyetlerine bir sıra dron ücümleri yaptılar. Pavlograd rayonında 52 yaşındaki tren aydavcısı ücümde elâk oldı, onıñ yardımcısınıñ alı ise stabil. Zaporijjâ vilâyetinde ava bombası mesken binağa urulğan soñ 64 yaşındaki erkek elâk oldı. Harkiv vilâyetinde oquv müessisesi ve bir qaç şahsiy evler zarar kördi, dört adam yaralandı. Qırımnıñ işğal idaresi dron ücümleri, raketalar ve diger vaqialarnıñ neticeleri aqqında foto, video ve geolokatsiyalarnıñ derc etilmesini yasaqlağan qararnı imzaladı. Endi urulğan, patlağan, infrastrukturağa zarar ketirilgen yerlerni, em de avadan mudafaa, arbiy tehnika ve muvaqqat bazalarnıñ yerleşken yerlerini fotoğa çekmek yasaq etile. Bu adım Qırımğa yapılğan ücümlerniñ aqiqiy ğayıplarını ve kölemini gizlemege areket etilgenini köstere. Şahed tipindeki rus dronlarında şimdi napalmğa beñzegen maddeler olğan bombalar bar. Bu aqta REB eksperti Sergey Beskretnov Svoboda radiosına bergen intervyüsında bildirdi. Onıñ aytqanına köre, yañı tür bombalar qum üstünde bile yanıp, idare etilmegen yanğınlar yarata. Böyle ücümler tınç halqqa qarşı terrornıñ bir çeşitidir. Yanğınğa qarşı suvuqlıqlar mesken yerlerni suv basıp, kütleviy yanğınlarğa sebep ola. Bu cenk qaidelerini qasvetten bozmaqtır. Avropa Birligi Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ on sekizinci paketini añlaştı. Şimaliy aqıntı boru yolları, Rusiye yermayını taşığan 22 bank ve 105 tanker yasaq etildi. Rusiye yermayın fiyatı içün yuqarı sıñır daa bir barrelge 47 dollarğa endirildi. Bu Büyük yedilik memleketleri tarafından belgilengen sıñırdan 12 dollardan ziyade eksiktir. Rosneft ile işbirlik yapqan İndiya yermayı zavodına da sanktsiya qoyuldı. İngiltere ükümeti yañı sanktsiyalar cedvelini ilân etti, onıñ terkibinde Rusiye GRU-sınıñ üç bölügi ve 18 ofitseri bar. Olar Mariupolnı bombalavda, hususan yüzlernen adam elâk olğan drama teatrosına ücümde iştirak eteler. İnglizler bu qurulışlar Putinniñ doğrudan-doğru emirlerine köre çalışqanlarını ve haos qozğamaq içün mesül olğanlarını bildirdi. ASENTniñ araştırmacısı Anderson Rusiyede deñiz flotu bazasınıñ fotolarını derc etti, anda gemilerniñ büyük toplanması qayd etile, atta grajdan limanları bazaları flot tarafından işğal etile. Buña baqmadan, gemilerniñ faaliyeti az, sezilgen areket ya da yüklenüv deyerlik yoq, bu cenk vazifelerini olmağanını ya da Ukraina Silâlı quvetleri tarafından ücümlerden qorqqanını köstere bile. Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki vekilligi haber etti ki, tek iyülniñ birinci eki aftalarında Qırımda Rusiye ordusınıñ itibarını tüşürmek maddesi boyunca aman-aman 40 yañı iş açıldı. 2022 senesinden başlap episi olıp 1472 iş açıldı, olardan 1340-ı endi cöremelerden bitirildi. Qırımda bu sene episi dava işleri Armânsk şeerinde repressiyalar em erkeklerge, em de qadınlarğa tesir ete. Ukraina Silâlı quvetleri Qırımdaki Rusiye Qara deñiz flotunıñ esas gemilerini semereli şekilde saqatlaştırdılar. Bu aqta deñiz flotunıñ vekili Dmitriy Pletençuk haber etti. Onıñ aytqanına köre, yarımadanıñ suv meydanında esasen patrul vazifelerini becergen üç gemi çeşiti leyhalarınıñ tek qayıqları qalmaqta, olar büyük telüke doğurmaylar ve Ukraina Silâlı quvetleri içün birinci nevbette nişanlar degiller. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Rustem Umerovnı Ukraina Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ kâtibi olaraq tayinlemek aqqında qararnı imzaladı. Bu vazifede o Aleksandr Lıtvinenkonıñ yerini aldı. Şu künge qadar Umerov Mudafaa nazirligine başçılıq ete edi. Yañı nazir Ukrainanıñ sabıq baş naziri Denis Şmıgal oldı. Aqmescitte Salğır özeni bütünley qurudı. Sebebi, yerastı suvlarınıñ seviyesiniñ ağır tüşüvi ve suv havuzına aqıntılarnıñ az kölemidir. Yerli Vodnıye tehnologiyi şirketi añlata ki, suv saqlağıçtan atta sanitar çıqaruv şimdiki vaqıtta mümkün degil. Kelecek yılğa suv yetişmeycek. Tarihqa baqqanda, Salğır özeninde gemiler yürmek mümkün edi. Onıñ boyunda 18, 19 asırlarda qayıqlar ve barjalar yalday ediler. Suv seviyesiniñ tüşüvi 18 asırnıñ soñunda Qırım Rusiye tarafından anneksiya etilgen soñ, em de idare etilmegen ormanlarnıñ qırılması ve topraq eroziyası sebebinden qayd etile.